produk-produk pendukung Israel di toko-toko kecil umat muslim yang dia grosirnya sudah lama sebelum ada boikot tersebut. Dan semoga Allah subhanahu wa ta'ala menghancurkan sehancur-hancurnya para pelaku pembantaian 6 syuhada pengawal kami dan yang memerintahkannya, serta para aktor intelektualnya juga yang merestuinya, dan semua yang terlibat dalam pembantaian sadis dan brutal tersebut secara langsung maupun tidak langsung. Allahumma dammirhum tadmira waqtulhum balada wala tughadir minhum ahada ya qawi ya matin ya muntaqim amin ya rabbal. Soal yang pertama ini tentang sesuatu yang lagi hit, yaitu Habib, bagaimana hukum memboikot produk pendukung Israel, dan bagaimana jika kita beli produk-produk pendukung Israel di toko-toko kecil umat muslim yang dia grosirnya sudah lama sebelum ada boikot tersebut. Jika kita tidak beli di toko muslim tersebut, berarti apa kita telah membuat toko kecil milik saudara sesama muslim tersebut rugi? Apa yang harus kita lakukan? Ini soalan. Awalan hukmu muqatatil muntajat, yani minas syarikat alladhi tu'ayyid Israel. Sanian masalan fi dakakin hakul muslimin bi jam hakul jiran, yani fi bada'i min asyarikah, lakin qad ishtara min zaman, hal yajuz syira' hada, yani hu ishtara al ba'i qabla al harb. Naam. الشركات المؤيدة لعدو المسلمين إسرائيل فإن مقاطعتها واجبة على المسلمين، لأنهم يستعينون بهذا المال لشراء أسلحة تؤذي المسلمين. فأنت عندما تتعامل معهم تكون شريكا ولو بشيء بسيط، ولو بشيء بسيط. فإن الوزغ أمرنا بقتلها. لماذا؟ قالوا أنها كانت تنفخ النار، تريد تزيد اشتعال النار، وأي نفخ للوزغ حتى يشعل النار، لكن قصدها خبيث، فهي إعانة بسيطة فندب قتلها. الوزغة هذه ندب قتلها، من قتلها في ضربة 10 حسنات، في ضربتين 20 حسنة، في ضربة واحدة 30 حسنة، في ضربتين 20، في ضربة 3 ضربات 10 حسنة. إلا قصدها خبيث. أنت عندما وإن كانت معاملتك التجارية بسيطة، لكنها مع التكثير هذا مع هذا مع هذا يصير هناك مال كثير. فأهل الإسلام يعينون أهل الكفر لأذية المسلمين بمعاملتهم مع تلك الشركات. فلهذا يتعين على الدول فضلا عن الآحاد مقاطعة تلك الشركات. هذا أقل شيء، أقل شيء. يعني إيش بنعمل؟ يعني كل الشعوب مقيدة بحكوماتها، هذا أقل شيء، أقل شيء. ثم بعد ذلك عرف ليس المقصود يعني شيء كذا موجود فوقعت هذه الحادثة، هذا المفروض من أول أصلا. لكن الناس ينسون القضية، جعلوها قضية فلسطين. هي ليست قضية فلسطين، هي قضية محمد، هي قضية فلسطين. نسينا نحن. وأصحاب إندونيسيا قالوا إنه سنترة، وأصحاب إيش هذا؟ كنا تحت محمد. ما في إسلام إندونيسيا، ما في إسلام يمن ولا فلسطين ولا مصر ولا سوريا ولا غير ذلك. نسينا. حتى عاملت الناس أعداء الإسلام بل ونسيت قضية الإسلام، جعلوها قضية فلسطين. قضية فلسطين ما هي قضية فلسطين، هذه قضية إسلامية عامة لكل الدول الإسلامية. نسينا. حتى تعاملت الناس، وحتى نسيت بعض الدول جعلت لها سفارات إسرائيلية. لما جاءت الآن قامت قيامة الثورة وقامت الناس، حتى تنبه الناس الآن
لأنهم كانوا في غفلة سكارى وما هم بسكارى كأنها يوم القيامة، ما أيقظتهم لا كورونا أيقظتهم ولا شيء أيقظهم. نسوا قضية الإسلام، نسوا الغيرة المسلم على المسلم، حتى قال أصحاب اندونيسيا لا لأنه سنترى، يعني إسلام اندونيسيا يعني هم ما سيبهم في إسلام فلسطين ولا إسلام. من قالك بهذا الكلام يا جاهل؟ إسلام اسمه محمد، ما في إسلام اندونيسيا، ما في إسلام يمن، إسلام اسمه محمد. إذن القضية ليست قضية فلسطين، القضية قضية محمد بن عبد الله المحبوب الأكبر للإله الأكرم سبحانه وتعالى صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إذن وجوب المقاطعة ما هو من اليوم ولا من الثورة، هذا من زمان، لكن حتى تناسينا. ثم لما قرحت القارحة الآن عنها بدأنا، فليس من قضية اليوم، بل هذا في سنه، هذا من قبل ما يخلق وهذا من قبل ما يخلق. أول ما تسمع في الأخبار في ذا قضية الفلسطينية تناسوها حتى تطبعت الدول الإسلامية فصارت عندها سفارات إسرائيلية فختموا عليها. ثم يأتي واحد يقول أنا بعمل عمرة وبازور القدس. أما تدري عندما تزور القدس أنت تؤيد إسرائيل باستحلالها للقدس، لأنك تدخل برخصة منهم، فدخولك مؤيد لهم. ولماذا سمحوا لك؟ محبة فيك أو رغبة لزيارتك؟ لا والله، إنما يريدون أن يؤيدوا احتلالهم للقدس بدخول المسلمين بإذن منهم. ما دخلتم بإذن منا إلا وأنتم. ثم يأتي هذا الأستاذ وهذا الأستاذ البودو يأتي بجماعة ورمبوغان ويقول نحن بنزور القدس. ما شاء الله، أما تعرف ما وراء ذلك؟ أنت ما عرفت، روح تعلم يا أخي، لا تغر الناس إذا أنت ما عندك فكرة في المستقبل. فغروا الناس على هذا حتى الناس نسوا هذه القضية، واعتقد الناس أن هذه هي دولة إسرائيل. ما في دولة اسمها إسرائيل، هذه عبارة يا يهود اشتروا أراضي في فلسطين، بعد توسعوا في شراء الأراضي ثم ادعوا بعد ذلك وكونوا الحكومة وأيدتهم الدول المعادية للإسلام. حتى أنهم نسوا الناس القدس، نسوهم. يا لهم مسجد القبة هذا يطلعونه في التيفي، هذا ما هو القدس خدعوكم، هذا مسجد القبة ما هو مسجد القدس. حتى صورة المسجد غيبوها عن خيال المسلمين في وسائل الإعلام في السوشيال ميديا. شفت هذاك المسجد؟ هذاك مسجد القبة، ما هو مسجد الأقصى. مسجد الأقصى داخل الذي أسري بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم، أسري إليه وعرج به منه إلى السبع الطباق حتى وصل إلى حضرة الإطلاق محمد صلى الله عليه وسلم. لماذا أسري به القدس؟ لماذا عرج به من القدس؟ حتى يقول له الملك الجليل أنت إمام القدس وأنت لك مفاتيح القدس، فيا مسلمون هذه قضية القدس قضية محمد. الله يقول لمحمد هذه قضيتك أنت، هذه تبعك يا محمد، فإذا فرط المسلمون فيها فقد فرطوا في دينهم، فارجعوا للدين وارجعوا لسيرة سيد الأنبياء والمرسلين محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبالمسألة كلام كثير ويكفي. Soal pertama tentang boikot produk-produk yang mendukung Israel atau pendukungnya Israel. Pertama, apa hukum boikot? Kata beliau hukum boikot ini wajib.
Jadi kita wajib memboikot produk-produk pendukung Israel. Nah, itu wajib ini. Kenapa? Karena kalau kita membeli produk yang pabriknya itu adalah pendukung Israel, berarti kita membantu mereka untuk membeli senjata. Senjata itu digunakan apa? Untuk menembak saudara kita sesama muslim, untuk membunuh saudara kita sesama muslim. Kalau kita tetap membeli produk Israel, padahal keuntungannya nanti dibuat beli senjata untuk menyerang muslimin, berarti kita telah membantu membunuh saudara kita sendiri sesama muslim. Walaupun kadang sebagian orang, ini kan sepele, saya beli cuman barang yang murah. Iya, sampean beli satu, teman sampean, tetangga sampean, orang-orang muslimin di seluruh dunia beli itu semuanya, tidak ada yang boikot. Akhirnya jadi banyak. Yang jadi masalah itu bukan kecil besarnya, bukan dari kuantitasnya, tapi niat buruknya. Kenapa kita dianjurkan, disunahkan untuk membunuh cicak? Kalau kita melihat cicak, sunnah dibunuh. Barang siapa membunuh cicak, sekali pukulan langsung mati, maka akan dicatat 30 kebaikan. Siapa yang membunuh cicak dengan 2 pukulan, 1 pukulan tidak mati, tambahi pukulan kedua baru mati, dapat 20 kebaikan. Kalau 1 kali langsung mati 30 kebaikan. Tapi kalau 3 kali baru mati, maka akan dicatat 10 kebaikan. Kenapa? Ada apa dengan cicak? Iya, karena cicak ini hewan yang punya niat buruk, walaupun tidak seberapa, sepele. Dulu Nabi Ibrahim ketika mau dibakar oleh Namrud itu, ketika mau dibakar, apinya gede sak lapangan, cicak ini niup-niup dari jarak kejauhan, jauh sekali, manusia lo tidak mau mendekat, jauh sekali niup-niup dari jarak jauh. Ditanyai, cicak ngapain dia niup-niup? Iya, bantu Namrud untuk membesarkan apinya, api yang mau dibuat bakar Nabi Ibrahim. Apa efeknya? Tidak ngefek apapun tiupan cicak untuk membesarkan apinya Namrud ini. Tapi gara-gara niat buruk, sunat dibunuh. Begitu juga kita. Kita beli produk pendukung Israel, walaupun sepele, berapa cuma 5.000, masa bisa dibuat senjata? Bener, tapi berarti itu menunjukkan kebusukan yang ada dalam hati kita. Kita rela saudara kita dibantai menggunakan uang tersebut, walaupun itu hanya sepele. Ini yang karena itu wajib, ini baik bagi pemerintah atas nama negara atau perorangan rakyat harus melakukan boikot ini kepada produk-produk pendukung Israel. Dan perlu kita sadari, masalah yang terjadi peperangan antara muslimin yang ada di Palestina dengan orang-orang Yahudi dan pendukungnya, ini bukan masalah Palestina, ini masalah semua umat Islam, masalah umatnya Nabi Muhammad SAW. Umat Islam itu satu dimanapun berada, tidak ada namanya Islam Nusantara, Islam Palestina, Islam apa, tidak ada, semuanya satu. Dan kita tidak pemboikotan ini bukan hanya selama masa perang saat ini saja, harus kita lakukan. Kenapa? Walaupun nanti berhenti perang, terus kita beli lagi, keuntungannya ditumpuk-tumpuk lagi untuk beli senjata lagi, untuk nyerang lagi di suatu saat. Jadi bukan hanya sekarang, dari dulu, sekarang, dan sampai kapanpun kita melakukan boikot ini. Kemudian kita itu dilarang juga melakukan apapun, tindakan apapun yang terkesan mengakui adanya pemerintahan Israel, mengakui adanya negara Israel. Untuk negara misalnya tidak diperbolehkan, misalnya membuka kedutaan, kantor kedutaan ada di Israel. Kenapa? Kalau ada satu negara buka kantor kedutaan di Israel, berarti mengakui bahwa negara Israel itu ada. Israel itu tidak ada. Tidak ada namanya negara Israel, itu tidak ada. Apa sih, bagaimana sih sejarah ada orang-orang Yahudi di Palestina kemudian membuat negara namanya Israel itu? Awalnya itu negara Palestina. Orang Yahudi dari berbagai penjuru, dari berbagai dunia datang ke situ, beli tanah di Palestina, bikin rumah ada di situ, tambah lama tambah banyak, setelah banyak ngerebut negaranya, diganti namanya jadi negara Israel. Tidak ada negara Israel itu, yang ada itu adalah negara Palestina, itu milik semua umat Islam. Karena itu awas juga, kata beliau, ini termasuk kesalahan. Ada sebagian orang umroh plus Masjidil Aqsa, kata beliau apa? Bongol gitu, kata beliau.
umroh plus Masjidil Aqsa. Kenapa bongol? Apalagi bawa jamaah rombongan ke sana. Kenapa? Ini salah, ini bukan keapian. Kenapa kata beliau? Karena kalau kita mau pergi ke Masjidil Aqsa harus dapat surat izin. Surat izinnya dari mana? Dari Israel, pemerintah Israel. Kalau kita masuk ke sana ngambil surat izin, artinya kita mengakui ada pemerintahan Israel, ada negara Israel. Kalau memang nggak bisa, kecuali harus ngambil surat izin dari orang-orang Israel yang menjajah di sana, nggak usah masuk Masjidil Aqsa. Itu, nggak usah masuk Masjidil Aqsa. Itu, bongol jenenge kata beliau. Itu, karena itu sekali lagi beliau itu menekankan bahwa masalah ini bukan masalah khusus orang Palestina dengan orang-orang Israel, bukan, tapi ini adalah masalah semua umat Islam. Itu, semua umat Islam. Kemudian beliau menjelaskan juga kenapa sih Nabi Muhammad SAW dulu waktu Isra Mi'raj nggak langsung dari Mekah menuju langit, menuju terus ke atas. Kenapa? Kenapa ke Masjidil Aqsa dulu? Dari Mekah ke Masjidil Aqsa, dari Masjidil Aqsa baru naik ke atas langit pertama, kedua dan seterusnya. Ini untuk menunjukkan kepada kita bahwa yang berhak atas Masjidil Aqsa adalah Nabi Muhammad SAW. Dan kita sebagai umatnya harus menjaga dengan betul-betul, dengan baik-baik. Itu. Dan beliau juga menjelaskan kita ini memang dibuat lupa sampai banyak muslim itu tidak tahu mana yang Masjidil Aqsa itu. Banyak kalau bikin status Masjidil Aqsa yang kubahnya kuning keemasan itu bukan bukan Masjidil Aqsa, itu Masjid Qubatus Sakhra, itu Masjid Quba, bukan itu Masjidil Aqsa. Masjidil Aqsa yang di sampingnya yang kubahnya agak gelap itu warnanya, bukan yang kuning, itu bukan Masjidil Aqsa. هذه القضية من زمان كما قلنا، إذا الحكم قديم ما هم اليوم. المقاطعة مطلوبة من زمان ما هم اليوم، لكن حتى نسينا، ومن نسي فعليه القضاء على كل حال. فلا فائدة اليوم أن يرمي هذه الأشياء لكنها تباع، لكنها من الآن. القضية ليست من اليوم، فلكنهم تناسوا فاشتروا. ولا فائدة في رمي هذه الأغذية، إنما ينتفع بها المسلمون فلا حرج عليهم في ذلك ببيع أو شراء. القضية فيما يحدث فيما بعد ذلك، ليست القضية مقصودة أنك تأخذ وترمي، لا، المقصود أنك لما تشتري من عدوك يستعين بالمال على أذية إخوانك المسلمين. هذه المسألة، هذه القضية. نعم، فهذه قضية أمة ليست قضية مال، قضية أمة إسلامية. يقول لك لا، الآن الاقتصاد الوطني بقى يتغير، اقتصاد إندونيسيا، اقتصاد مصر، اقتصاد بقى يتغير. نقول لا، هذه قضية أمة ليست قضية مال. لو خسرنا الدنيا كلها واحترمنا مسلم واحد أشد عند الله أذية، ما هو قتل مسلم، أذية مسلم أشد عند الله من هدم الكعبة. ما هو في مصنع تتهدم المصانع وتتخرب، فليس رزقنا إلا على الله. لكن نحن نسينا هذا، صرنا في حكم المؤلف، شاكين في الرزق. كيف نحن إذا ما عملناهم بنخسر المصانع، بتخسر الشركات، لأنكم أنتم بنيتم شركاتكم معتمدين على أعداء الدين من البداية، ما همكم الدين ولا سألتم عن حكم هذه المعاملة. فالآن يجنوا ثمرة ما عملتم، هذا الحكم وأنتم حكموا ضميركم. هل تريدون أن تشاركوا في قتل إخوانكم في فلسطين بل في غير فلسطين؟ ما من فتنة اليوم في بلاد الإسلام ولا فتنة بين المسلمين إلا وأصلها من اليهود من ذاك الزمان، من زمان أصحاب النبي محمد إلى هذا الزمان كله
تحتها يهود، سواء فتن اقتصادية اجتماعية دينية. فتنة التكفير السيس من أين جاء؟ فتنة التكفير هذه قتل المسلمين من أين؟ كل هذا جاء من يهود، لكن من نشره ناس يظهرون الإسلام، فتنوا أولئك أهل الجهل واعتقدوا هذه العقائد الزائغة حتى أدخلوا هذا. فكل الفتن من ذاك الزمان إلى هذا الزمان كلها لو بحثنا عنها نجدها أصلها من اليهود، ولو سئل الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا قليلا. هكذا قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم. Kata beliau, bagaimana kalau barangnya itu sudah dibeli sejak lama? Kata beliau, barang yang sudah kita beli ada di rumah, produk-produk yang itu pabriknya mendukung Israel, tetap kita pakai, jangan dibuang, mubadir. Jangan dibuang, tetap dipakai. Tapi setelah itu jangan beli itu lagi. Begitu. Jadi bukan yang ada dibuang, enggak. Atau kita di toko-toko itu kita borong kemudian kita buang, enggak ada gunanya. Itu. Tetap kita pakai, yang sudah ada kita pakai, kita manfaatkan. Setelah itu jangan beli lagi. Waduh, nanti kalau diboikot pabriknya akan melakukan PHK besar-besaran. Gimana nasib karyawan ini, makan apa nanti? Kata beliau, ini masalah besar, masalah seluruh umat Islam. Kita itu wajib mengorbankan seluruh harta kita demi menyelamatkan satu orang muslim. Menyakiti satu muslim, jangankan membunuh, bukan membunuh ini, menyakiti satu muslim saja, menyakiti perasaan satu muslim, dosanya lebih besar dibanding menghancurkan Ka'bah sampai tidak tersisa. Apalagi membunuh, apalagi yang dibunuh ribuan. Lah kita membeli, ini membantu mereka. Itu. Dan urusan rizki tidak usah ragu. Dipecat dari pabrik ini, memangnya rizki hanya dari situ? Yang ngasih rizki Allah, bukan pabrik, bukan perusahaan. Tertutup dari jalan ini, ada jalan lain. Cuman repot memang kalau yang diomongi orang pikirannya dunia tok. Ini tidak ada kepedulian kepada agama, tidak ada kepedulian kepada umat, tidak ada kepedulian kepada sesama muslim. Itu. Jadi nggak masalah kita kehilangan dunia seisinya demi menyelamatkan muslim, itu tidak ada masalah, kata beliau. Kemudian beliau menjelaskan setiap fitnah yang muncul, apapun itu, baik fitnah itu yang berkaitan dengan ekonomi, kekacauan ekonomi, kekacauan sosial, atau bahkan yang berkaitan dengan agama, itu semuanya sumbernya dari Yahudi, dari dulu sampai sekarang. Banyak kelompok-kelompok yang ngaku muslim tapi gampang mengkafirkan kelompok lain. Siapa yang ngajari mereka? Yahudi. Ada ISIS membunuh sesama muslim dengan apa? Bertakbir atau yang lain. Siapa yang ngajari? Yahudi. Semua kekacauan-kekacauan yang ada, baik yang duniawi ataupun yang berkaitan dengan agama, itu semuanya adalah muslim. Jadi wajib kita memboikot produk-produk mereka. Bukan hanya sekarang, selamanya sudah. Yang sudah ada silakan digunakan. Setelah ini jangan pernah beli lagi. Terserah pabriknya mau tutup, tidak masalah. Pabriknya tutup, tidak masalah. احنا انما نتكلم على امور يقينيه. اذا عرفنا ان هذا منتج يتعلق باولئك الذين يؤيدون قتل المسلمين، يؤيدون معاداة المسلمين، هذا. اما اذا شككنا في الامر، ايش حكمه؟ الورع تركه ولا يحرم فيه. كما قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم: الحلال بين والحرام بين وبينهم امور مشابهة. فمن اتقى الشبهات فقد استبرأ لدينه وعرضه، فذاك من باب الاحتياط. وهكذا السلف الصالح فإنهم يحتاطون لأنفسهم بالورع، فورع الصالحين هو فعل الواجب وترك الحرام، فعل هذا ورع العدول. وورع الصالحين يتركون الشبهات، استبرأ لدينه وعرضه. وورع المتقين
الذين يبتعدون عن المباحات ولا يتوغلون فيها، وورع الصديقين عما سوى الله، بس قلوبهم مع الله، لا يبالون بشيء أبدا، لا يشغلهم مال ولا عيال عن الله، مقصودهم الله في أقوالهم وفي أفعالهم، الله وبس، فلا يشهدون في الكون أحد سواه. هذا ورع الصديقين. الورع هو أساس هذا الدين، فمن بنى دينه على أساس متين قوي وأشاد البناء، ومن بنى على غير أساس متين فإن البناء لا يبقى بل يسارع إلى الهلاك والعياذ بالله. فاحرص على أساس الدين وهو الورع، تفز بخير الدين وخير الدنيا وخير الأخرى. Kemudian ada pertanyaan lanjutan berkaitan dengan tadi, bagaimana kalau kita tidak tahu ini produk Israel apa tidak. Yang dibahas, yang wajib kita boikot itu yang jelas-jelas produk yang mendukung Israel. Jadi barang-barang yang dipastikan perusahaannya ini adalah pendukung Israel, menyokong Israel, yang dipastikan, yakin, jelas, pasti, nah, itu yang wajib kita boikot. Kalau yang ragu, tidak jelas ini pendukung apa enggak, katanya pendukung, katanya bukan, tidak jelas, maka tidak wajib diboikot. Tapi sebaiknya dihindari, cari yang jelas-jelas bukan pendukung begitu saja. Jadi yang dipastikan itu menyokong Israel, itu yang wajib diboikot. Yang tidak jelas maka tidak wajib, cuman sebaiknya kita tidak beli itu. Kenapa? Ini termasuk bagian dari warok. Warok ini adalah pondasi utama agama kita. Orang yang agamanya dibangun di atas warok akan kuat. Tapi kalau tidak dibangun di atas pondasi warok, maka gampang roboh. Warok itu ada kelas-kelas. Ada waroknya orang adil, yaitu meninggalkan yang haram. Pokok tidak haram diambil, yang haram aja yang ditinggalkan. Ini warok minimal, ini waroknya orang adil. Ada warok level kedua, waroknya orang saleh, tidak pokok adil tapi saleh, yaitu meninggalkan yang syubhat. Haram ditinggalkan, syubhat ditinggalkan, hanya ngambil yang mubah, yang halal. Yang ketiga waroknya orang yang bertakwa muttaqin. Ini meninggalkan yang sebagian perkara mubah karena takut terjerumus kepada yang syubhat atau yang haram. Tidak semua mubah dilakukan. Ini. Kemudian yang keempat waroknya siddiqin. Mereka hanya tujuannya Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang melalaikan dari Allah Subhanahu wa taala dijauhi.